kechengsi karlitang Kajir Ronghangpi aputhak kopi pusi labangso khela kebipon iklo, alam nanglitum nangkarju ke ahoklo. Kopi pusi kebipon ma pu nelitum Mahamaya constituency BJYM ahin pen nelitum patirpi ponlo je ilitum kachinghon nei pate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Lunsing Teron asarpi hai Kajir Ronghangpi alangli men pen kebipon nangkok ma. Laso men pen kebipon nangkok ma pu alamthe ke nelitum kebipon ke lasonlo je alangli pirthe dotik angko pen pusitame alangli aning thirpik lapen asarpi abang chingki mepik lapen rat aphan ta bebhar kadokave chingki chethan ta mepik. Non alangli non ta chomrong dodun pusitame alangli nangpacharju dunlong nang. Lasi nelitum lapu-an akangthir mate lapu-an kechingki me nelitum party klembom dambom ahut tangte alangli nangchingki chethan. Amatsi nelitum labangso mathasi ansose ilitum ta ahirjume chohangdun nang pate alangli kangthir asonthot ilitum ta constituency along ta alangli men bipon ra pirthe angkang alangliphan pachethang ponji pu nelitum ning matha. Lasi labangso apotsi nelitum Mahamaya BJYM mate Yuva Morcha ahin pen nelitum patirpi ponsi labangso khela nelitum bipon iklo. Laso khela pen nelitum mate Mahamaya det ma mate kaprek constituency pen do? Labangke nelitum abangke ahokpet Mahamaya det la polling 29-31 do. Lasi nelitum ining karong ladak ke khela ke nelitum ke ahin ahin pen hayar kerongji pu abang kali. Nelitum la polling station angkang along bang ko-an ma kedo labangso atumsi pathulong ik chotji. Lapen nelitum first abangke la first runners up abangke nelitum abangke ta first winner abangke nelitum abangke 15 pulo seta EM abang ekdom aning arong thu ma alangli 20,000 ta chechak anglo. Lapen second runners up abangke nelitum piji puke 10 lo, alangli EM sir ke aning arong thu ma ladak ta 15 dokoklo, lasi bat thupiklo, lasi choro nangji ilitum EM sir aphan ta lason thakthak nelitum keklem nangkasupport dun nangkekroi dun pen ajok nelitum ta ning arongpik lapen ta ansose si nelitum kevangji lang pusitame nelitum klem ponbom lang lapen te dam ponbom lang lapen EM sir tame chechak tekang alangli tame ningkan kethom abangke pardundun pen klem ponnoi pusi neliphan nelitum la youth a-team atum aphan nelitum aphan nangpengkhat pon. Lasi EM sir aphan ta chorolo kevangji lang arni pusitame ansose alangli nelitum along jakong horang nangpidunpo pusi nelitum alangliphan chokha lapen alangli nanglangbom nelitum youth team atum aphan ta ansose keklem kedam ajakong nangpiponbom. Lasi neli lapu-an thansi kangton.